Ang galay! Dili pwede mo ka na. Agnes, lagi. Ken. Ken. Ika! Ako! Uy! Dili! Kapal gig! Suki mo dili ako unsa! Uy, tayo magpupi. Balik yun. Oh, lagi oh! Gerald. Ay, gu! Fish. Yan! Catfish. Describe siya. Describe. Sige, di siya pabumuti. Ay, kani? Sir Terrell. Time! Kinsa? Mariel! Ikaw? Sabi na ba? Oh, salamat na gagawin! Si Mi. Si Katumbog Ilog na education. Pangitaglain. Agnes. Ay, pwede na lang mo pass. Pwede. Ano naman English aglawas? Ako. Pass na lang ko. Ikas kay time. Pass na lang ka. Ayun na lang. Time. Si Mariel. Ako, Nelly Grace Semblante. Kisa! Kisa lang yung kulot. Sama na sa course! O sa course! Oy! IT! Ako lagi! Kisa lang yung kulot. Alay! Lojelin Semblante. Kasama si Marilo, si April, si Wilin. Si Nelly Grace naman, ang BA. Kasi nalas nila eh. Nelly! Nala! Sila naman. Na. Long time, ha? Fruit. Ito na, bayabas, gaman, baliting. Sampalok. Ha? 2 words. Ano na? Tagalog. O, circle siya. Hindi ko mag-describe. Kaya, Ay, di ba? bayabas, atis. Sir, apple. Wala nila ito. Apple. Ay! Buon. Marang. English? Marang. No? Sige mo ano? Pag-describe. Magunod siya yung buhok nun. Ay. Dako. Two Tagal kang syllables. hints. Ano kang hints? Alagi. Feeling two syllables. First syllable. Big. Tambok. Malaki. Tambokikoy. Bilbilon. Kagbil. Tabil! Two syllable. 2 words. Saan? One word. First word. First word. Usa. Facial expression, no? Dili pwede. Kung ano eh. Hindi pwede tudloy. Dili pwede drawing. Ano naman na? We're running out of time. Ang chat. Ay, kung ano siya. Lagi. Ay! Flower horn. Fish. Octopus. Oh, first word. Twinkle, water lily, octopus. Octopus! Nadato! Unsa ka din na. Flower. Pagsimod. Pagsimod, simod. 2 word. Second word. Second word. Oh, sige. Ang ikaduha ba? Leada. Second word. Fish. Ang first word. Jellyfish. Jellyfish. Ibaran ko. Kuko. Manicure. Pedicure. Ay, kung ano lang. 2 syllables. Second syllable. Big. Thumb. Book. Muscle. Kanang bukton. Kanang biceps. Buhok. Ay, bayot. Bakla. Ano sa man? Di mo. Pagdali ko yung time eh. Tapos ba na niyo kung ano sa people? Ay, Kuko. Nail. Evil. Nail. Evil nail. Bye. Course. HRM si Kit. Kit, give book. Animal? So, unsa man? Pila ka? Kit, pili na
Ambot Pilitin. Sa gamay, gamay. Kanang kwan. Crabs. Crab. Ah. Usa na. Octopus. Ay. Wati. Kanyang. Bitok. Kanyang. Centipede. Millipede. Na. Unsa pa? Everything. Ay! Snail. Snail. Ah, taganan.